Because that's where I actually live. Hometown. How in the fuck are you about to say? The way that we do it, it's not the way. No, don't you sweat it, you not in the way. Nothing you do could be ending my day. Cash is fuck on my bill. Kokpitten başlayayım. Gidon boğazı Sixpack Skywalker. Gidon Chromac OTX 35 çap var, 25 mm rise var. 8 mm uzunluk var. Elcikler Odivance. Bunların da bayağı güzel tutuşu var zaten. Hoşuma gitti. Chromac top cap var şurada. Güzel o da. Ondan sonra frenler Shimano Saint. 4 pistonlu kaliperler var zaten. Önde de arkada aynı şekilde. Jant setleri NS Enigma. Şöyle göstereyim. Biraz kirli ama şimdilik öyle bir şey olmaz. Ayna kol Shimano Saint 170 mm uzunluğu var şurasının. Pedallar Chromac Dakka. Onlar da şu şekilde. Ondan sonra rotorlar RT86 Shimano Ice-Tech rotorlar. 203'e 203 önde arka. Önle arka 203 203. Göbek önde Oislik NS rotary var. Teller GT-Swiss zaten. Arkada Oislik değil ama siyah NS rotary var. O şekilde. Lastikler Maxxis Union DSR. DSF takım olarak ön arka. 260 kalınlığı var. O şekilde. Kadronik Proof Descent. Shock Rakshak Super Deluxe Coil. 350'lik yay var üstünde. Ama bana biraz yumuşak geldi. Onu şey yapacağım. 450'lik falan takmayı düşünüyorum. Bakacağım. Zincir SRAM X1. Ruble SRAM GX 720 olması lazım. Arttırıcı Shimano Saint 10'lu ama vites ayarıyla tutuyor biliyorsunuzdur. Sele borusu Brandix. Brandix'in bir tane sele borusu. Kelepçe Denik Pro. Sele Chromac Overture diye bir tane sele. Maşada Fox 40 zaten. Bu şekilde yani bisiklet. Bir şey kaldı mı? Kalmadı sanırım. İç lastikler Maxxis Freeride arkadaşlar. Ön arka. İç lastiklerin kalınlığı 1.2 santim. Yani tubeless gibi bir şey oldu. Patlaması da imkansız. Yani imkansız gibi bir şey. Snake bait falan da yemiyor zaten. Bu şekilde bisiklet. Şöyle bir çekeyim. Kanalda sürüş videoları falan gelecek. Onu da beklemede kalın. Görüşmek üzere. Baby be my bubble gum. I can be so troublesome.